Hello, welcome back to my another video. Guys, sob manu aji bi welcome kuri di ase. Aji tu ki kuri ase koile tu, aji moikhan la kheti cholai ase. Apni khan sob manu skip na kuribi. Aru Naga manu kheti kura manu khan tu kheti gadi na chola dam di kina cholai ase. Etu olop dekhai dibo. Sadin la YouTube te bi bishi pai thakibo. Hoile bi Samphru aro Chomolong Saint Joseph village na. Moikhan tinta bosti la kheti cholabi. Alop alag ekta nishina apni khan ke anin dekhabole ase. Etu sob manu skip na kuribi aro first pra last tak sai dibi de. Aji moikhan kheti chola la tu dekhai dibo de. Etu no. Ena chola ase aji. Chola tu. Ena chola ase de. Oh, etu. Olop zoom kuri dekhabo. Naga manu khan, Naga manu khan tu ena cholai ase. Hey, kheti kura manu tu na. Enaka cholai ase de. Moikhan ke sai na pratna te modot kuribi. Aro support kuri thakibi de. Pray te support kuribi. So, yate tu sob cholai jaise de. Enaka ase. Hey. Etu aji morning cholai ase de. Bahut jor te cholai ase. Oh, etu tak cholai na jaise. Sob manu skip na kuribi aro apni khan bi kheti chola jaga te aha nishina sabo de. Sai thakibi. Manu tu enaka khara kuri na sai. Hey, cholai ase, hey, cholai ase, sabi. Ji manu ase koile tu etu 1 second para eman tak cholai na jaise. Sabi na. Tu sai thakibi aro anin dekhabo. Naga manu. Sabi na. Etu manu boss ase de. Sabi na hi. Hoi. To, ami khan kheti chola tu apni khushi pai na napai? Olop koi dibi. Aya, kile khushi napabo? Hoile bi kunba tu bhal ke nochola tu na. Hoi, hoi, subi, subi hobo para na. Itu pura hi mon dukh na. Hoi, hoi. Hoile bi to, jui tu bahar najai kena khotom kura ase. Hoi, itu hoi. Bishi khushi pai ase. Hoi, hoi. Aro hawa lagise koile diktar na. Hoi to. Thik ase, aji nimite enaka kurai bhal ase na. Oh, ami yate ja sabo de. Acha, acha. Thank you de. Oh, oh. Hey, enaka loi ase. Sabi de, sabi de, hey. Hey, hey, hey. Hey, enaka ase de, jui de, hey, sabi de. Ah? Ahi ase de, jui de enaka. Kheti kura manu jui de enaka ase de, hey, sabi na. Mamuli nohoi. Olop etu jui la kiba blow di pra bhal pra napai de. Sa manu bi majority ase. Hello, moi la family members. Kheti chola tu ena chola ase. Do. Etu tu moikhan la, etu Sidimi aro Seolchung la road ase de. Aro chola tu ifale bi enaka. Ifale ase koile tu, etu Kiphire la road ase. Etu Kiphire pra aha la rasta ase de. Tu jui enaka cholai kena, etu la rasta bi par kuri jai ase, etu jui etu matai dibole jai ase de. To apni khan sai thakibi aro video to aro nalobo. Aro aji la video to eman thakibo aro thonga khan pra na camera bi bhal pra napai etu pra. Apni khan bia napabi aro video tu eman hi thakibo. Aro next video te log kuribo dei. Bye bye.